Muryo bamasaba mwesi mwenayo iprogramu Lumasaba to the World iyisi kamasina nga ndalo Dorcas Kimono umwakanisi we programu Lumasaba to the World. Shaluno nga nakhusonzole ilomo yembalu nadala nga niyakendele ibumutoto litso khwatsile khwaba emutoto khwabona abana nga bekulawo imbalu ne waliwo bikhakenda bulayi ta nalimana ibindu ibi sinakila bitsa bionekha bionekha khwambasa bitsa bingonekha buli lwesi mutsa bari ikhafu ibele eri bari ibele insungu bari ibele imosi bekhulwanyi basokha bakhalala mwawo mwabawoya busa nekhwekulawo embalu ate nga na papa wa moto nabende balosakho balya Simon Peter akhusonzole khurambisa ikhafu ifwana iryena ngotsa khukheba omwana. Papa nakhwakanile program muluma Wanyala mayi sengulanga ndi tapisa mayi Dorcas Kimono uli khokhola bambolela basimu na wanyala khwimikhawo mayi mbo sinyala naramba sengene ta mbo khushinunisa khushititiyisa ate khutitiyisa okhwo niye shamilamo nawe otsa khukhwiyenzelesakho waloma ori papa bona baliyo kamani katsa khuwa nefwe khwama wayi khukana khuramisa nawe baliyo bali khuwenza balome bari aa nimuwenze mayi Dorcas kukhu kukhu uwabawo uwabawo niyo wabukula bino khubatsi sokila obona khuloma khuri khukana khukhola bibindu byesi khukakasa khuri binakhuyeta ate khumanye khuri ifwe bandu wele akhukhola aryo biyokoro lyesi khukhola mubutoro bwefwe khwambasile lukanile khulimanya khwakholile bulayi mundu waloma ari aa Kimono ikamera yowo khali walosile eyi so khutsa khusoma khusoma khwongela shitwela khushindi kamatafari imbalu yakendile nga bamasaba babali khubona yatandishile ni bibindu byesi khwambasa khuri nga nulomile ori khwakha khwakholakho ishukhashukha ate khwakha khwakholakho ishukhashukha isi khubona khuli indayi indayi khakhola ishukhashukha ikhutorwasa yakhutorwasa yonakisa imbalu yefe yefe ta khulwekhuba niyo nafwe ishefwe kumwiniongo kwefwe kwesi khuyenerakho mayi imbalu shili khubyayo byonyene ta ili khubindu bibindi bikali khulolelela omwana khwalolelela omwana atsa khukhola arye khwalolelela omwana ebwiwana khuli khulolelela omwana ibusali khuli khulolelela omwana emawa nanu isatsa khwima ano naye umunanu ali aryena alimo ni manya alimo ni sambo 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 manya tsi babana bakhamukopakho kiminiongo kya bunini bwamuyambakho bunini bwe buliloko khulakhukanisa nasho nasho sibi shili shilayi ta shilobona khureba bamasaba bebefwe babakhubona khwaloma khuri manga khukanisana khali khwayola waye ne ingeli simwibonamo khulimanya shikhukanisana manya kila khwakatala khulwekhuba babandu babandi bebulafu babona bari ifwefwe bamasaba nga khushili khuwola ni khukanikha khumbalu ni bibindu bindi byebisi khukhola shikhuli aba khukaniwa khuba batoro ta khuli khuloma khuli khuli batoro khulwekhuba iliyo bibindu byefwe byesi ingeli sikhukhakanisana kamani khwakasalanisa ari khwafwana bibindu byefwe bisalanila abekhali byesi khwabusa atwela byalakhubamo liyefu lili khuwombekha ta imbalu mayi olwa ebiroli shishayo shakha shaba shiryena khulwekhuba nga khali khukanikha khukhwilamo ta bekhulwanyi ibumutoto bakhalala nabari baba wekhafu imosi ate inzungu aba kamakono ninakwa era nga bawarekeresyakho bulila bulafu bwaba bukali lirima bandu baba ni lirima baluluma bari aa nge bakanefa abana khutsa khukhebela ingo wefwe bwene abakhekulawo embalu ta namana ibindu ibi sinakila nambasa ndi khutsowa khutsa khubimanya khubimanya sinakila khufwana khubitundu bikhabusa ari ikhafu. Butoro bukali butandishila khu bamasaba mbesakho nyuma khafwiti. Butoro bukali butandishila khukhwisika oba khukhwiyichina bibindu byesi fwabene khukhali nabyo ta. Kumwiniongo kwe mbalu kuno aba bareba bari Dorcas bona umwana watsoyile atsile wakukawe eyo waloma ari kuka ese ngana khwinjila embalu. Atsile walalikha. Walalikha. Mayi wabimanya. Iya. Amba umwana atsile walalikha. Atsile walalikha. Ate aba aba batandikha khulalikha bukuka bwe side ya mayi. Khulwekhuba iliyo biyanwa, iliyo biwanwa byesi byakha byamayo. Nolwekyo babobo bebwiwanwa baloma bari anga wakanile embalu mawo nga akhwalikha wa papawo Bamukhwa ebyayo. Bamukhwa ebyayo bilala bishili ninani nikhotsawo oyo bilala bakhotsawo bano balala nabo bakhwamo bamawo anga banga shibili nibyo ebyene biliyo ne bakhotsawo baliyo bano notsye witse witse bakhuwe bibindu bikhabewo tso winjile embalu. So shimanyisa shiri abobo nibo babakhuwa shishanyi shesi khwimakho khwaloma khuri bamasaba aba khwakha khwakhola khurye. Bamasaba aba shimanyisa shiri bakha baloma bari we have our property khuli ni bibindu byefe. Sukha omwana witse winjire yitsa winjire utsie khukhuwe khukhuyila embalu. Shimanyisa shiri umwana welayo wapa eripoti ingo waloma ari kuka ni bakhotsa bafuchilile. Bafuchilile embalu ninjile embalu. Mayi wapa ni shikalakala waloma ari papa nga kuka walomile ni khotsa shawe shawe nokuma. Shimanyisa shiri bali ni bibindu ango shibali khuyichina byesi babandu babandi bakhabayo. Khari khukobola emutoto. Emutoto nayo khakhulome khuri imbo niyo shikuka shikhulu. So shimanyisa shiri khwaloma khuri kumwakha kwolile kwembalu. Yes. Khuli ni bibindu. Yes. Byola biri shili kidogo siwe nange ni tabis. Shimanyisa shiri shikhwakha khweyichina khuri fwe khukhatsia Buganda wa Museveni akhuwe tsikhafu ta. Khwakha khwaba ni tsisefu. Bamasaba shili nishesi khuli khukanikha. Nomukuka oyuyu shili niyesi khuli khukanishila. Oyuyu. Khuli khuloma khuri umukuka khawaba ni bibindu ate wesamo babandu bewe kamani nabo khuba ni buwindifu. Shikhweyichina buwindifu bwa gavumenti ta. Gavumenti yakhumanya burafu bwo mundu imbalu kwe bamasaba ta. Gavumenti nga ikana khukhuronjesa ikhuronjesa busanga ukhaloma ori umwana wa Dorcas Tabitha Kimono ama wakhotsawe mubakhotsa bamuwele ebindu papa naye khotsawe we mushikuka ucheniyatsaka wa Dorcas numusakhulu wewe walyatsakayo bucheni naye waloma ari mukhabirisa omwana wana wa Dorcas busana nga mwakhumurere wasa ta we inywenyi umwana omukhwasani witsa hewasi naye wamuwa bifu wamufuwa khotsa we mushikuka aruli bamisa mushikuka baloma bari wamawe wandaye wa Kimono ukhwalikha isi mukana khubirira awo mukona atayo nayo bari mukhabirira busata ari ngowe muri khotsa wewe musikuka ni ali khotsa we mushikuka ni yesi bakhuloma khuri wamotasi aliwa ni wandaye matasi matasi wakha wasalikha ni wandaye nabe wabuteyo baba nabo basala babana kukhuwa kimono ni kuka be mushikuka esi basala kimono shibaba bonyene ta balimo ni balebe bawe isuyalanga ali papa yaya like that. Khukhwama kumwiniongo kuno nga kwabawo aba shikhuyila omwana mulwanyi lutwela ta aba khuyila shikuka shosi amambile bulayi atsyano wakuka wandaye wakuka bakhotsa bawandaye be bakhotsa wakukhu bawandaye bakukhu mushikuka naye shikuka she umusindo omwene esi bamusala isi Kimono akhwalikha nabo bakhupa ripoti bari isi omwana akhaliye wasenga batsa khumupa kamamela kanyowa bandi bamupa aliye wa papa oyo omwene tawe papa wokundi papa wokundi anyaloma ari analiye wase senamubukingile mushikuka papa okundi kuka okundi bekhala mulushikho baloma bari alakholoma khuri papa anyaba papa omukhulu khu papa wase khwamura wa papa omukhulu nisinza khuli shekumusi bakhupela imere nenga akoyela wa oba omwene khukoya khuba Babandu tawe tawe bali ni khale aba baba ni lulwanyi luri shikuka shiri shikuka ni lulwanyi lutwela mubusila awo bibindu byenyu busila mwakwela atwela mwesi Koyela atwela. bipanga bibofu Yes. mwatsukhakamo mwatulula paka Iyo niyo busela bwesi khulanga khuli bwembalu bwembalu ne bwabayo busela kamalwa kesi baloma bari mayi wakimono aloma ari aa bangaba bakoyele busela bwe babana itayi nesena sebakhotsawe ni bakukawe bakharera omwana nafwe khwakwela kefe khwakoyele babana bamayi ni aro wakani orekhebulila Ehe. khwihebulila ngakhorongesa babana bebasi Eh. nga khwasinyisatsa abana bebasi Yes. khwama engo kaliyo khwatsa kukhu kaliyo webakhaba webasenge Eh. khwatwanzikawo kamalwa bipanga khulwekhuba ako kesi bakoyela iyo kanyala kaba kalikho kamakambila kenjawulo ari babana babana barengesele omwiwana wawe wemjile emalu bulayi mulindele ni kamalo ke kamakambila umukhana omukoko we basiya babarelile omwana bamuwele biyanwa aloma busa waloma ari basi mutsile khusheba omwana ese kametsi ke kamalwa ka Kayi. kayi rura busa mwile na mutse mutandishe kamalwa ingo alome wewe so khukanile khukhwombekha shishanyi sho mayi Dorcas nokhulome khuri so therefore ifwefwe tsing'afu tsesi khuloma tse mutoto etso bamasaba mwakhamwerere tsitsefwe kila obona khufuna butoro khufuna butoro khulwekhuba khukhola ebudget ni bibindu bikhali bibyefwe ta khukhola ebudget khwaloma khuri khukhakule tsikhafu tsekhuwanayo mubikuka bye bamasaba bosi indayama Inda masaba, Khubana be bataru. lisaya lya masaba nenga khuli khubalilila imbalilila isi khulikho khwichina ikhami ari niwo kuka uyo ni noyu bakhotsa abo ni nabo bakhali mudirect indeyi baloma bari bilyo nga babana bamile wayaya senje wawe bakhakobelesha angolobe bakhalile wa papa osala omwana ne byosi bye mushikuka khukhabuse wa ineno ango bandu balilewo basingisa omwana wawe nga atsya khumubona kumukamba oba ta papa wewe oyo mutwela waloma ari aa so omwana etsile elala ewase iliyo tsilomo naso tsesingana khumubolela mukhamurere mushilo nibasingisi bafwiti bari nga kamakhumi kabili bali ewase shina suta bilyo emile wayaya ta nyo ni musuti nasenga nabetse balile nga naye etsa ewase Bapuha omwana nga namanya musango. omwana nga namanya babana betse bapuhisa bapushisa ango ela embolele omwana eno meni papa imbalu yarafwa shingana nga shokhakumeng'etsa nabona nabayo bilyo bino ngeng'uweni ndi kheng'uwa nga ng'uloma ndi kumubono kwarafwa Kwarafwa. shindi kheng'uwa bucheni mubu ta ndi khukhukambila lyano utsye newamanyile ori utsya kumubone kumukamba ni wa papa esenga akhwalikha Eh. papa ra mwana wase khetsi nikhali naye ngetse nikhale naye so khukhole khuri ibu mutoto shikhurelela butoro ewe wabeleyo niyo khuloma khuri we want khukhola ebudget iye kumukholo kwefwe bamasaba nenga bibyayo bili Kampala bili Kampala Bibyayo bili bili mu mu bandu bandi. ba MP bebukisu batsa khuwa bili tsikhafu mu bandu Bali government, bali bakhamanyile minister. bakhamanyile kumwiniongo ku shina shikulimo so khuli khuloma khuri ngabe ba MP ni barangilisi ni bamasaba bali khukhubona shalele inywe mubabona ninafwe khukhwakanana nabo khwakha khwaloma khuri shikhukana khwakhola kumukholo kwefwe nga khwarere kamani mubandu bakhali ifwefwe ta isho shitwela shikhola khabili inywe muwachile babandu besi khusabayo nabo mulome muri nga mukhuyetatsaka khuyete kumwesi kwa January oba kwa khabili oba kwa khataru khukhole embalilila nga khuli nabyo nga khuli nabyo ibyatabula shili ta ngoga muri waliwo embusi Yes. oba emosi sizokhuwa chikhuwa Mbushili. mujanuari Nga shikhuka- khukyayilanga okhumanya khuri indayi okhakhuwa endwale manya endwale secondly nga wakhuwele shizungu khuna shila mukhatale khushikulisa khukulemo embusi imasaba shili ta oba ikhafu imasaba ate bakane yerirumba sake bakane yerirumba khukane enule mayi Umwana ari akabese nga netsile iwowo ubolela babana ori basyatimisa engokho eyo musalile khukatye alye nwatye. Omwana anyala waloma ari mayi ari neyarelile waloma esale ingene iye kamaki. Ikonelela shekhulya ta itere iyo nayo iwunya bubwibo. So ari iwe Dorcas khulikho khwombekha bibindu bino nga khumanya khuri iwewe nga olikho otswesa babana ori nga wetsile khupa report ori e papa ndi khukhala omwitsukhulu abe ndikho nga nobeyo khupapa ngureba ndi olikho khukhala omwitsukhulu mayi ne bikhola oli nabyo byosi khulwekhuba ewe niyo onyawa nembusi umwana yesi bakhakhalile khulwanyi uli nayo wima khwakhwachifuna bushili imbusi ye lukangu kumayi mboni yesi khukhala ne ne khwarelanga tsimbafu khwara khulukangu tsimbisi bamasaba abo wandebile kharebo khalayi mayi Dorcas shimanyisa shiri omusani uwimisa oyo alikho ni isi balanga bari busosoki bwesi aramisa ango nga mawo nomurebilekho ta nga mwemisile babana shinane ango nenywe mwakhalile tsimbafu mwarere khulukango umusani oyo aba waramisile amo imbusi imbofu. Nasitegele kweli. Mushifo she khuloma ari nimume tsinyama tsitsye munzu munyala mwaloma muri iya nenayo khumubusila tsinyama akhali. Ari bamala banula khulukangu bakilya. Khulukangu mbo ibe yomwene ango uwimisa oyo. Bakianula bakilya. Aba olimanya bakilekhawo kumani. Owana basila bamwate. Ya mayi bamwate bilyo. Umwana oyu shabwe wabona nga esomesa mayi ibyo bilyo kumani. Nesina bana bakhakho busa barakho khanyama khakekha abandi barakho elala endayi busa. Baliyo ba shidependinga isi khuli khukanikhakho bunyali. Bunyali bwabwe. Bunyali. Nga Dorcas nomusakhulu wewe batsokhalila mulukango. Kila olola khureba khuri imbusi ye mwana isi bakhakhalile. Khulwanyi. Buli mundu oba babana bali shinane. We ask you the same question. Umwana buli mwana aba nimbusi. Ari shimanyisa shiri abe iyo nibo bukaka bwefu bwe bamasaba. You don't just say papa khakhusonde khukule busendu wera. Aba khwakha khwochesa bukaka. Khuli umwana wa kimono oye embusi kimono ali nayo. Walunyolo ali nayo bana bana bana. Binu byosi biliyo. So banyala bala khukhala tsosi. Ne wamanyile oli nakhuboleleni ba bafu. Nga bali khulwasa babana. Bakha balya bilyo bilayi. So we keep feeding them well. Nitsitsindi tsirama tsinama. Khunyala khwatsisala at another time. Occasionally. Amala tsindala khwabaya. Tsindala khunyala khubaya. So ariwe kimono bibindu bibyabele mutoto byabele mutoto nibyo byesi khwakha khwatelesa bamasaba. Khutelesa munjeli. Nga shesi khunyoyelekho khwakha khwaba ni bibindu byebuyinda bibyefu byebuganda ta khulwekhuba nabo banyankole baganda nga bali khukhola ebyawe entirely they cannot depend on efwe bamasaba khubaloma khuri nefwe khubayo niwo mukhole nga khwakhuba ta we kimikholo kyenywe ifwe khubaronjesakho busandi ifwe khukholele enywe kila obona khuloma khuri nga president wakhuwele tsing'afu tsefwe olikho okanikha wakhuwele ni kamapesa khukhwongela khumukholo kwefu nakhwima andi sikhukhola kumukholo kwefu imbalu yefwe ta ebyo nibyo questions byesi abobo babandu befu lumasaba to the world bakha batandikhawo khwireba kiminiongo kyefwe ikifo bene khwakiramo kamani shikhuchikhola isi khulifunila gavumenti iyo omundu ukhakhukanisa bamasaba oba iyo isi khunyala khwaloma khuri khwamusolanisilekho ne waba shakhuwachila ta kiminiongo kyefwe kiba kyakwamile so khulome khuri orebile oli lwashina khwambasa khuri khutsa khutelera ngana shikhuli khutelera bibindu bino bitabula late ifwe khwabalilila nenga ebyo bishili khunzila muli khutsa khwikula embalu yefwe kumwiniongo kwefwe tsing'afu tsishili mukhatale. Ino abandu basiwobola the minister is yet to sign. Is yet to sign the vouchers. Ibyo nibyo- Amala wasayininge nenge echeki mubanka kamala ishili khwinjilayo ta oba yenjileyo nemane yashiloma ari mwarerire late Mwayi ate mwarerire khuwikendi wabona efwe embalu yefwe bekulelwa mukhaka Eh. ari banga tsingali tsinyala tsaba muli khukana kamapesi sawa munana bali mwile echeki bari bangi sitsekale Tsekale. tsili efwiti nabi tsibanga tsiramba up to late ari ni mubanga omwesi khuli khuyila echeki nabo bakhubirisamo tsimoni because baloma bari nebakisuba nabo kumukholo kuli shalelo nuwo ndi cheki murera shalelo Ilinga okhuna bisengu bolesa owotsa khukwala. usukhana bukhwale mayi nakibona ali waye barashilinde kubofundi mwana wase wabone so these are the examples uli wewe nakimono umwana kimono ali waye nakhuli khukana akhaba stress umwana balali yali khalomanilileyo Niwe shalani. Fundi weshalani wakhalile mukhwa warere mulilo so ari bali khukhupa yilaka umwana aba stressed so mwana wase tsing'afu itso tsatabula ulomile oli tsinda shitsaba tsinda ta yaba bikuka bikuka mumasabo omwo mayi bili bikuka esi khulanga khuli greater clans kamakhumi kabili na bisesaba nga khuli khureba shikuka sha kimono isomanyile niye sinomene aa uyo wamutilo aa kimono eh aa wamubutu ebyo nibyo bikuka byesi khuli khuloma lekha bugombolola buno bwa gavumenti Buno bwesi isuwulila barara engolobo. ubulekho ubwo bunayu obwo shibuli mumapu yefe yebamasaba ta ifwe khuli mubutu umukhale atsya paka waye mutilu Mutilu aba- umukhale ama atsya waye paka wola waye. waye wamambile bulayi Umumbo. umumbo amali wola waye mududa ama waye Muwakoko. watsya waye muwakoko bakhale munyala mwaba ni bugombolola bwenywe bushakha kamakhumi kabili nefwe khuloma khuri wakoko niyoyu umukhale Inda ya wakoko. inda yakoko wanu wakoko wanu mubutu ari nga khwabalile tsigombolola tsili mubuchisukumayo tsinya tsabira ni muchikumi nefwe khushibala kamakhumi kabili na tsisesaba nitsesi baloma bari tsing'afu tsino tsesi babalilila tsino buli mukuka mushikuka esho Shekha Ish. khukhabili nitsesaba etso. khubibili kabili na bisesaba shakha shafuna eng'afu urebile oli ing'afu mbapa yakha yabere ing'afu isi bandu bali abo bosi wakhubabona ta wana munji we babandu they must eat and be satisfied bakha balya bekura ing'afu shina inyala mubutu khuchibalila mukilo bibili Silimo sita. shilimo sitakumayi imo bandu bali khukhwitsa khulya bilyo biteshi shili khubaya ta Balala boshawo. balala boshekho khunula lisusi liuje basamba nabo balya babituyeyo umwana wase yino na kibono basamba nabo babituyeyo nabo batuya lisusi iyo inyama inule musanga yakhunula shiyoleyo ta Ya tali lisusi so tamuha. yakha yaba Lisusi ing'afu ingali ali mutoto isulomile beshikuka ba mutoto uri balomana Balomana kamakono Eh, kitsa khukarao. khuli ninako nakawulilakho nosemba kanobolele ni bamasaba bakawulile ne khwababolele bulayi khwabokesa tsimoni tsinzala mumoni khule khuba nabo banakhubona nabo babona Babona ila balikho. balikho Balindile. Khwabaloma khuri inywe mukhwiyasakho inywe mukhwiyasakho mukana khuloma muri bamasaba baramile bakhali bamutoto shibali nimbalu ta bali mulimanya betsa khukhwikopa imbalu Iwene. imutoto which is not the case khwabakholela khuri you are a special group olikho mulila kimono Kamaru. ari shikuka esho bashongelakho shaba she kamakhumi kabili na musambu Eh eh eh. ulikho mamba Are bili kabili na musanvu. nga wongelekho mutoto Anongelekho mutoto. ing'afu isi babanza esi balomanilakho eyo ili beyond bikuka kabili na bisesaba Bisesaba. bongelakho esho baloma bari o imalu yasalikha Yasalikha. nolwecho bano Mutoto. angaba mungokho wafunile ne bano nabo Eh, mutoto ni mungu khoniye mutwela. Eh, mutoto mayi mbojela khuli Eh, khubabolela wanyala. mutoto ni Mungokho niye mungokho mutwela. baniye mutwela ne bano khwabaloma khuri but you are well established inywe mumwasala Imbalu. imbalu mayi nabarwa Asala imbalu ano Ano. imutoto shikhubabalilamo mungokho ta. Wanale bamukhebela anana. Ah, ali inywe munyanya bibyenywe mwenyene nuwo ndi mwangafuna khumukabo kwa mungokho nuwo bandu bamanya bari yes oyu mutoto. Aha. Amambile bwayi. So ingabimbi bamutoto bakhala khubona that special treatment khulwekhuba khwabalomile khuri nywe mungokho ate khwabaloma khuri angaba muli mungokho ing'afu ya mungokho eyoshi nendi inywe mwaba mutoto mumwasala kumwiniongo nanywe funechi ari khwaloma khuri baloma bari tsikhafu 27 ari bari khakhwongelemo biyanwa bye bakhenyaye kiminyawo kye bamasaba Abakhakane bakene. Tawe kiminyawo kye babene babene babana bembalu. Nikyo kili. Nikyo mayi warebile bulayi khuli nimbalu mubuchisu yenjawulo imbalu yafurile khusangasa babandu nabi abe besi bakhamanya bulayi babana aba bamodanisi bowo mwabene mwilanga khasi nakhandi imbo muri bananu bekimyakha below 22. Gen Z. Bagenzi bagenzi imbalu iliyo ye tsinyimba. Eh, yetsinyimba mubutu. Mubutu ni Nabaye mumbo. nahambisa. Wabahambisa mubutu ni mumbo nga wamile ikhulumu isise nama ibududa ne wakhubona khubana ba mumbo ni mututa nyamba solinywe ninywe muli nimbalu. Mwe mwenyene, Ibududa, mwenyene nenga wabone babana be mumbo ni mubutu bali khushina nimbi nayo bino uloma ori aba nibo Baba baba tsinyimba bari. tsinyimba and they dance very well. Nabambisa byosi. Aha. Naba nabo. Awo khwabalanga khuri nimwitse before time imbale lwa kharano nga balondilemo tsigurupu itso tsitsakhola bulayi niyo tsinyene etso. One of them was from mumbo mubutu. Mubutu. Ababa Eh, betsinyimba. then balonda besonja. Besonja. Babekhani bitsenze. Abo bama ekhuluma then balonda babandi so tsigurupu itso baloma bari they must get also gifts bakha baba biyanwa ate bakha baba biyanwa nenga baba the following day imutoto. Khulwa sabiti. Aa. Lwakhasesaba. Lwakhasesaba lwesi wabelayo. Khulwekhuba abakhale betsa bachelewesha. lwakharano. Betsa lwakharano khu cricket ground. Nabayo ground nabayo. Balondeleyo the best of the best bamala baloma bari bakhetse mutoto bacheni bakhulu nibo babakhabambise biyanwa Biyanwa byawe why bari aba bacheni nga bamile buji mubifo bikali mulimo ni bacheni babama ibulaya America Bungereza ni bifo ebindi okhwitsa khubona khumukholo kwefwe kuno kwesi khukana khuwombekha ate kurame nga kurera bacheni. Ni tsinusu. Ni tsinusu na baloma bari khulwekhubanga bakhola bari balondele tsigurupu tsindayi tsimutoto bacheni baba impatient, some of them want to go away. Secondly basinde nga nama ebwiwana nibakhotsawo you don't wait. Shilita. Ubirawo busa. Umwana wabene bamupile busi. Apenzekhela achibirakho busa. Akhupa busa nga babisala binakunya busa kumwakha okwo bapa nitendi yosi yakona khubana. Oh. Besamba balili basamba nenanga seyeli imeze basamba emayi babasamba abo balayilekha nabareba na nitsile ni munzu kyese basambwa imbashesekho na bari bachendela mumbewo nabachendela mumbewo bwaba inyama khulukangu she mumbewo shibako khumurwa so Dorcas nga khumala story yefe yilire khwakha watandikha khukhwilanga khuli bamasaba khuli ni buyindifu khwakha khwatandikha khuloma gavumenti nga ikana khukhuronjesa khumikholo kyefwe khuwe mangu khwakha khwatandikha khubabolela directly khuli nga mukhuyete budget mukhuwatsaka khu budget ya of the previous financial year shilita khuba mwamanya kalenda yembalo. 2024 bakhala embalu imasaba bamasaba be mu Uganda ni Kenya lwashina mukhulisa kamapesa ka 2024 June. Eh, kesi bamukhubirisa busa. Kesi Ari bamakhubirisa basi- busa basi- lukanile basibora kashili ninako. khutandikha ni khuchenda ta. Basibora ninako. Lwashina mukhakhuwa kamapesi ka 2026 mwakhuwa mu financial year ya 2025. Yes, khulwekhuba kaba ako kaliyo. Kaliwo. Kali mu circulation. Ari nga mukhubalila kakandi Ne baba wa munyamwabikha kola lunakhu namwe Ah, ah. munyamwakalya. Munyamwakalya Emayi. bitumbuwa ta. Tawe, emayi kimono. Wanji papa. Ise mayi nga nalagilisile ninyetse iwowo kumwesi kwe shinana, ne watsa wakula kukulukulu ibusumbu Ibusumbu. oba elwakhakha, ne wamanya ori umusakhulu waso yakana nabi tsinyama, anya wasala kulukulu ya papa eyi wachilya, shilya shesi wakula shili ta. Kwalekha kulukulu uloma ori e papa nakulile kulukulu iyi neng'achitse next month. Baya. Rama nacho shili ta. Ari we gavumenti nga yalomile. Bakula bekikha. Ari iwe kamapesi nga walomile nekhunaka bamasaba shibananyanyaka busa Shibanakanyanyaka. kumukholo kwole nga mwanyanyile. Emayi, bibindu bilayi nabi mushibala lelo nga especially inywe bagenzi basi. Bagenzi. Kamapesi gavumenti nga yarere khu account irakho ni siri wamambile mayi. Nati- Irakho esiri yalomele cannot withdraw. Ehe. Up to. Up to this date bakhakarusayo nga zinakhu ziri ari we wangasyayo bakarakho nabyo. Isiri. Nga nuloma account Kabonakho kalimo kamulikha nenga sokambakho. Anga manager we bank nga nakunya account ari ishinywa shiloma shiri no withdrawal, aloma ari ashimunarusayo ta, inyene ya barakho na itape khochesa ari shimurusayo ta Bara until ikufuli. next ibanga ate nayo iba ilikho ikafunamo, ibanga ilikho ikafunamo wanga wanga bakhonjelesa. Shibakhuwa ta because for them they are using the money. Umundu wabayeta wabarerekho ni siri, it is in the bank but it cannot go out. So ari iwe nga gavumenti, inywe ba MP bamasaba, inywe ba local leaders, inywe ba councillors, ifwe ba cultural institution khwakha khwarambisa babandu bahandolinga kamapesi isimulanga muli appropriation, muri aa mukhuwatsaka kamapesi mu odd year kembalu iya the following Even year year. Nga mwakanile mukasilingi, ifwe khumanya khuri kamapesi kaliyo kari so we can plan. Shili mayi. Tawe. Ili nga ewe mayi numwana wowo khakhana esi ulikho sala khali khutswakha nga khetsile khola akhundu khalome khali mayi nase nga nakhukwara katari natuyile omusetsa mayi shili ta, khukhaloma khuri ye mayi ulikho otandikha katari ukanikha ne umusetsa wowo ali ni kamapesi shili ta, khaloma khali mayi se bari ninamba ta, khakhubolela khu basics mayi se namba omusakhulu wase naye wele wakhuyeta fwembi khuramba khulikho ni lipesi lyefe lyesi khwakhola saving ne mayi ate khuli ni balebi ni basale, basale nabo khukana khukhola byesi owulila bari wedding meetings. Meetings itsi. So shimanyisa shiri ulikho wongela khu show. Womwene osokho waba nasho. Yes. Ne wakhoba abandi bakhulosela. Khulwekhuba nabo first question mu meeting bakhureba bari ne Wona ne mulikho tsinga. Mayi Dorcas. Papa luna khubona. Bayibuli ni bayibuli isi bakhulangile ewe bari tabisi tabisi oyo naye alila bwe wele akhureba ari ulikho nashi? Nasina. What do you have there? Ari Luna wanga khulwola ndi walanda khunyukanyuka. Ate ololaga mungono ori wele naye akana oloma ori papa wele isendekho ni papa bari wamoto. Waloma ari Kho chia si papa wa moto unatuyayo message nekasita oloma ori amupe 100 wele shakhuwa ta chiloma nakhureba umulosi mutwela aloma ari papa umukhasi wambone nomusetsa wase omugenzi aba akhukana nabi akhurya nabi ate akhuwenza nabi ne afwa ni likobi lyomundu ne mubuyudaya muno papa wele nga umundu wafwile ni likobi lyomundu etsa wabukula babana bewe waza wabakhola bakulwa. Bakulwa bewe. So wele wareba namulekho oyo wamuloma ari ulikhona shinango, waloma ari papa ndi ni olive oil mushilo khachepi, waloma ari oh wonderful, olive oil wowoyo ni mukhachepekho sya mubalilwana bosi ubukule bichepe ibindi. Saba bichepe ibindi ubishe isi abawara olive Aho oil wowo empties. Wikalewo lulwitsi ni babana bo mube munzu ni bichepe ebi byosi inambona shekhukhola olive oil mubuyudaya aba niwe kamapesa kamakali wele werururaka wele werururaka mubichepe ebyo byetsula namulekhwa alabona bitsula ari basi khutime manya khusabe bibindi wele waloma no isebelele kale. Ari papa inyanga bona yatsya emayi afana inganikha eyi khakilosa khulunakhu lundi. Inganikha eyi ndi khenjilosakho ne Andrew yuno niyese khuli khukanikhakho khulwekhubanga khukanikha khuba masaba ni lumasaba to the world. Khukanikhakho bano babambasa bari babakha bakhutelesa umukuka uwe bamasaba bababawo abo wele wabalanga batsi nekhulibakho nabo ni bakuka babandi iburangisi balikho betsa nekhuloma khuri inywenyi nga mwatsile mwatuyile bagavumenti babakhusubisatsa khukhuyeta khumikholo kyefu khwabayele kamachesi muloma muri mukhuwa mangu shikhukana khubalilila kale khusa khukula tsinghafu tsesi ulomile inghafu kilo 4 inghafu kilo 3 because bandu bali khupapa. Ikhafu sini lirumba. Ikhafu imbakho lirumba tsindala bali bakula busa bali basambwa bashili inghafu umusambwa wenghafu khulwekhuba yarura bunwanwa buli ano isulile ori bahamba linzungu ari bamasamba bareba bari ikhafu imasamba shirura buna irurakho imunwa yoyene. So khukana bakhuwe bibindu byefwe bino nga khukana khulya byayo bino khubikula even in advance khubikula kumwesi kwe kumusambo mubutu yitsa obukule yenywe shilila mutiru take yours munayu take yours nayu take yours mwabene khukhabaye ni bilyo then mufune human resource buli bandu mutekha bibyenywe babandu balye byekhuloma muri mubisakakho tsinyama mukamubutisi ni bibindi ibyo mumanya muri basamba bababiyila banya babalondakho babapa tsina tsimima. So mulila ano bibindu bino mwasutakho anga babilenje ebyo bifuchilisiwa kimirwe munya mwasuta byendateshera babandu balye kuku yukuku yabweneyo niyesi basamba bakhabonjele biyanwa bibindi ni tsingabo dokasi nakhuwele kumulimo isi khukhelilekho khuli khukana khumanya byesi khubabolele bino babibwone nekhukana bamasaba abo bonjelemo kumukha balome bari papa olwerile elomeyo nenafwe khukanile khuchisitowese yame khwidala eli itsie khuli anga banga khwisabilisa mugavumenti noshina khwisabilisa bamasaba balima emwanyi balima fwamba bamasima balima nashimya bamasaba balima nakamakanda bamasaba balima bilatsi babaya ebyayo lwashina khukhaloma khuri we can raise money for our event. Government oba mukana oba shimukana mwakhwelemo khuwenga mwakhwemile babwangafu khulwekhuba tsigavumenti tsitsosi tsatuyayembaka nilemesha lundi mayi tsigavumenti tsino tsosi anga beye bazungu imasaba yatuyayembaka ngakhuwe ni kamasingilo kosi nga katandikha. Kale nambasa mwarekeresere nambasa mwawuliye nambasa mweyikilemo ari khwosana khulundi iprogramu yakendele eryo sinarame Dorcas Kimono umwakanisi we programu Lumasaba to the world wele alinde.